Ciao a tutti, questo è il tessuto della mia giacca, è una dettaglio molto molto bella Allora, ed è appena caduta Allora, praticamente, ti spiego una cosa In maneggio, siamo in tre a portare l'orsetta in gara E visto che l'ottanta è considerata In categoria brevetto Esatto, che non ho fiato, ho appena corso per portare il cavalletto Quindi c'è stata un'estrazione E' uscita Angie che è qui Non so se tu ci sei preso, d'accordo se ti nomi, no? No, sì Fatto sta che io farò le 70 Quindi non iniziate a pensare Oddio, cosa sta succedendo, hai fatto così tante 80 e puoi fare le 70 Stai fu che io ogni volta faccio lo slalom con lo slalom con furia Che rida, c'è anche il viacca Ciao cavalli Ciao che rida Cinematic video O, sì, con la treccia You and me We both live life at full speed Easy to see When we collide No one walks away easy I never thought you'd be the one I never meant to take your heart I never felt so hard I never meant to be the one I never thought I'd break your heart And after the stars I've crumbled to dust We still feel the warmth Burning in us Burning in us And it hurts so bad But it doesn't mean that it's wrong No Cause after the storm You'll see the sun You'll see the sun And after the storm You'll see the sun